Haimena je hegî mâ i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai ’nduikeu zie 19 dam mai hegî kedeirei ’nsa pau gai ra de lei. Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge chuna winter session sam heki tat ze bambe ge ze, Manipur ge kakleube kakebuakbe pendua tat ze bambe lam ge sachu makbe lam gene, Congressme ne Manipur State BJP MP mina hangchumme je ’nggi kakdai de lei ze kacheu lei. Zene Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge winter session chuna sam heki tat ze bambe ge ze, Manipur State gene du BJP MPsme mina hangchumme wang lu ze, Manipur ge kakleube kakebuakbe sachu makbe lam ge ze Congressme ne lunei mak zaine penui ning mak de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC gu Vice President Hareshwar Goswami ne sa ze, State BJP MPs mina hangchumme dage memorandum sam raw lube ze du peichang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna sam heki tat ze bambe Parliament ge Manipur ge lungkahereube lam ge sachu ra hangge, zene Manipur ge lungkahereube ge kangngabe kie ra hanggene. Zene chuna Manipur Pradesh Congress Committeeme ne kanggime, zene Indiaram gu sam kahekibe winter session bambe ge Manipur State gene BJP MPsme mina hangchumme tatme bau zi ze RK Ranjan Singh, Lok Sabha MP, Lorho S Fauzi, Lok Sabha MP, zene Maharaja Leishemba Sanajaoba, Rajya Sabha MP lei ze kacheu de lei. Zene Himachal Pradesh State ge Assam kau mina hangkat petingkum 33 Sashastra Seema Bal, SSB jawan sipai penâu kû hechida gai lu ze petâ bam ngeu ge bam hige, pe gu gimi ne perunne pechu tattibe ’ntak mai ge kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam kau SSB jawan sipai perunne pechu pe gu gimi ne kap lu ze chai dibe peu zi ze Danjit Das, zaine pa ze Barbang Kumar Para, Assam Bajali District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Himachal Pradesh, Kangra kacheube bam ge posting kai gai kau lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Central Bureau of Investigation, CBI gu Director Praveen Sood, Manipur Imphal ge ’nzenai ’nduikeu zie 18 hemamai hegî ge ’ngkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge pa ’nsa lu ra hang, zaine kemat ra hangge. Zai chige Manipur gu Director General of Police, DGP Rajiv Singh ne Bir Tikendrajit International Airport gene hegî ’nchat mengeu hige ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge CBI gu Director Praveen Sood wangkeu chang gaibe ge ze Special Investigation Team, SITs, under DIG rank officer ne chuna Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge pa ’nsa kecham chambe investigation lu ze bambe lam ge ze du pie ze kemat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge kakleube Delhi Liquor Policy case lam gene Delhi gu Chief Minister, zaine AAP gu National Convener Arvind Kejriwal ze samneu ra hangge Enforcement Directorate, EDme ne ’nzenai hemamai ge kû gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge kakleube Delhi Liquor Policy case lam gene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze samneu ra hangge tattibe kerukeu zie 2 mai ge du Enforcement Directorate, EDme ne kû gai de lei kagene wang mak ta de lei. Chipau ziegene Enforcement Directorateme ne Delhi Liquor Policy case lam gene Arvind Kejriwal ze samneu ra hangge wang dai rabe ’nduikeu zie 21 mai ge kû gai kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge COVID-19 herarit ’ntua dai dip ziegene, zaine Kerala State ge COVID-19 sub-variant JN.1 herarit deitau dai dip ziegene, Karnataka State ge, Karnataka State gu government ne penui tingkum 60 chang dime leine je, zaine penui tingkum 60 gene panrei dime leine je hela tatpat ge penui zu chup face mask kai kam ra hangge ’nzenai ’nduikeu zie 18 hemamai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge chuna COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme mina 1828 lamui lei. Zaine Kerala State ge ’nzenai ’nduikeu zie 18 hemamai ge COVID-19 herarit gene mina hangkat chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge COVID-19 herarit patbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge COVID-19 herarit gene ’nratau gaime mina crore 4 ze lakh 4446931 ’nratau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge COVID-19 herarit patbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge COVID-19 herarit gene ziemmena chai chang dibe mina 533,317me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge COVID-19 herarit ze nggi ra hangge COVID-19 vaccine hengîm kapchangme mina crore 220 ze lakh 67me kapchang de lei ze kacheu de lei. Zaine Telangana State ge Congressme ne wang dai rabe Lok Sabha election ge ze former Congress President Sonia Gandhi ze Telangana State ziegene nta ra hangge kû gai de lei ze kacheu lei. Zaine Sabir Ali ne sa ze Telangana State ziegene Sonia Gandhi je wang dai rabe Lok Sabha election ge ze nta helit ra hangge lunei ze kû gaibe leisi rauzun lube ze Congress Party gu President Mallikarjun Kharge dage peichang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Finland kedeime ne NATO ge herua gaibe lam ge ze Russia kedei gu President Vladimir Putin ne lunei mak de lei. Zaine Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze chuna NATO ge Finland kedeime herua gaibe ze mâ ning mau de lei, penui hangge lung hereu kesangbe wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Finland kedeime NATO ge herua gaibe lam gene Institute for the Study of War, ISWme ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge herei ngam lu dezaine NATO country Finlandme je du herei dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine NATOme ne ai chuna Finland kedeime je NATO ge teigut gaibe ze Russiame nai Finland kedeime je herei ge chak gu kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Russian kedei gu President Vladimir Putin ne du sa ze chuna NATO ge Finland kedeime herua gaibe ze Finland kedeime hereu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Israel sipaime ne Northern Gaza, Jabalia refugee camp ge tettibe ntak mai ge nggi ze air strike tewbe gene mina hang 90 chai di zaine haî peireime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai Northern Gaza Jabalia refugee camp ge Israelme ne nggi ze air strike tewbe gene chai dime mina hang 90 merua ge ze henapoine zaine mpuinung zaine mpuimi ramme ne chai kangkie lei zaine mina gekieme tat kai dibe bam chî mak ze larei lei ze du kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe gene chuna Palestinianme ziemmena chai chang dibe mina 19,000 peireime chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine United Nationme ne seigaibe ge ze chuna Gaza ge population ziemmena bam riak ge 1.9 million, 80% riamme ne penui ki ngga de lei ze kacheu de lei. Israel sipaime ne bomb kai ze air strike tewbeibe gene penui ki tew nsia ni ze. Zaine Israel kedei ge Hamas sipaime ne hereitew ze nggi gutbe mai tettibe hebaikeu hezie sena mai ge music festival heleu ngi kahengibe bam gene mpuimi mina hangkat petingkum 27 kau ze nîm tat tibe pui ze du Hamas sipaime ne tewchat de lei ze kacheu de lei. Gaza Strip gene pe gu kechaipum ra hangge num gaibe ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zaine Gaza ge Hamasme nai Israelme hereitewbe ziegene Isua ze lungkeube bam Bethlehem heraki ramme ge chuna riâ chang ze hengi tingwang dezaine lum kakesangbe bam ramme ze zing ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Touristme zaine pilgrim ramme Christmas tingwang dezaine Santa Claus pa kai lu ze tatrobe ramme ze du chuna riâ ngau merei, zai hengi ting gu light kebabe ramme kantaube ramme ze du chuna riâ ngau merei lei ze kacheu de lei. Zaine Bethlehem ze Isua ze lungkeube bam tingkum 2000 Christian chingbe bam de lei. Kagene Bethlehem gene tat ra hangge kilometer haî riâ deube bam Gaza ge Israelme nai Hamas sipaime kage hereitewbe ziegene chuna riâ chang ze Bethlehem ge Christmas tingwang hena di ze zing ze larei lei ze kacheu lei. Aigene nemai nduikeu zie 19 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.